Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Куке но амбулатория, бӧрысь стационар, нош табере эмпункт. Вутэк, сое урамысь пыртоно луэ, эшшо туж кезьыт. Вераськон мынэ Дэри ёросысь Лудорвай гуртысь эмъяськонни сярысь. Татын улӥсьёс туж оско фельдшер-акушер пунктъёс лэсьтонъя ӵектослы. Туэ 30-лэсь трос ФАПъёс ӝутыны чакламын. Оскон вань, выль эмъяськонни Лудорвайын но усьтӥськоз. Дэри ёросысь Лудорвай гуртлы синмаськисьёс ӧжыт ӧвӧл. Нырысь ик элькунмылэн шоркарезлы матэ интыяськеменыз. Соин ик паймонэз ӧвӧл, гурт паськыта, котыр бусыосы выль коркаос ӝутӥсько, калыклэн лыдыз ялан будэ. Выль юртъеръёс вӧзын пурысь адӟиське гуртысь медпунктлэн 50-тӥ аръёсы лэсьтэм юртэз. Вуж больница кылемын та. Куке но амбулатория, стационар вылэм татын. И вот со кылем амбулаториын ми ужаськом. Соин туж вуж ини, сюй но куашка, в общем, кезьыт но, кезьытэн туж луэ. Вумы но ӧвӧл. Вумы ӧвӧл, канализациямы ӧвӧл, санитарке ву нуллэ колонкаысь, и соин ик малпаськом, туж умой луоз выль пуктӥзы ке. Капиталина Романова Лудорвайын 30 ар пала ужа ини. Солэн эскероно-чаклано муртъёсыз 1200-лэсь ятыр. Уноез соос пӧлысь нылпиос. Арлы быдэ вож нуныос трос вордӥсько. Туж возьмаськом. Мон малпасько, даже калыкъёс мынэсьтым больше, этот, юнгес возьмало дыр, соос весь пересьёс но лыкто, весь юало: ку пуктозы ни, ку пуктозы ни, весь шуо. Туэ лудорвайёслэн малпанзы быдэсмыны быгатоз. Дэри ёросын 46 ФАПъёс. Туэ куиньзэ выльдыны чакламын. 20-тӥ арозь милям гожъямын ини, кыӵе пуктыломы фельдшерско-акушерский пунктъёс. Соин ик тани туэ куинь пуктӥм ке, со туж умой луоз. Лудорвае пуктомы, Банное пуктомы и пуктомы Ленино гуртэ. Миым шаерамы 20-лэсь ятыр ФАПъёс лэсьтэмын ке вал, одӥгез Дэри ёросын. Туэ отын тросгес ужъёс чакламын. Нош улон возьматӥз: выль ФАП гурт понна — со зэмос выльдӥськон. Нош калык понна — вылӥ ӟечлыкен эмъюрттэт. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуись тулыс лемтэйёсын но шыръёсын паласькись висёнъёсын шугъяськытӥсь луыны быгатоз, пусъё санитар эмчиос. Соин висёнъёсты алон уж одно ик нуиськыны кулэ. Одӥгез соос пӧлысь — лемтэй энцефалитлы пумит вакцина пуктылон. Миым иммунизациез 96 сюрс адями ортчиз. Со огъя улӥсьёслэсь 20 процентэз гинэ луэ. Санитар эмчиос пусъё, шаерамы лемтэйёсын паласькись висёнъёс туж трос бере, та лыдпус ичи. Нош огъя Россия лыдпусъёсын ӵошатоно ке, шаерамы энцефалитлэсь эмъяськемъёс одӥг но ӝынылы уногес, нош шыр висёнэн черламъёс 10 поллы. Шаерын кун закупкаосъя комитет кылдытэмын луоз. Со сярысь ивортэмын вал Элькун тӧролэн монополиосын нюръяськон службая управлениен пумиськоназ. УФАС кун но муниципал заказъёсты чакла. Та ведомствоен миым 100-лэсь ятыр эскеронъёс ортчытэмын вал. Соос бӧрсьы 400-лэсь ятыр административной ужъёс ӝутэмын, 3 миллион манетлы штрафъёс сётэмын. Сегодня статистика показывает, что всё меньше и меньше идёт нарушений, а ведь это ваша работа. Прежде всего, ваша работа. То, что вы там, где провели торги, конкурс неправильно, как всегда, как правило, вы приходите. Та нуналъёсы управлениез кылдытэм дырысен 25 ар тырме. Элькунлэн тӧроез ӧнерчиосты юбилейенызы ӟечкылаз но ӟеч ужамзы понна тау каремзэ вераз. УФАСэн ортчытэм чаклан-эскеронъёс бӧрсьы бюджетэ 24 миллион манет берыктэмын вал. Ужтэк кылемъёс шаерамы ичигес кылизы. Кутскем арысен асьсэлы уж шедьтыны быгатӥз 259 адями, тросэз соос пӧлысь Яр но Кез ёросъёсысь. Пусйымон мукетыз но: та дырлы доразы ужтэк пуко 9 сюрслэсь ятыр адямиос, нош вакансиос 8 сюрслэсь трос. Ужъя министерстволэн ивортэмезъя, ужасьёслы кулэяськон йылӥз 12 ёросъёсын но Вотка, Глазов но Сарапул каръёсын. Туннэ Дэри черкогуртысь «Мӧзмон» клублэн ёзчиосыз, ветеранъёс, егит кивалтӥсен пумиськозы. Доразы ӧтизы Завьялово гурт поселенилэсь азьветлӥсьсэ Роман Липинэз. Муниципал кылдытэтлы тӧроез сое сӥзьыл гинэ быръизы. Арлыдоослы тунсыко, кыӵе шумпотонъёсын но сюлмаськонъёсын улэ но ужа егит кивалтӥсь. По плану со милям луоз, ӟучен вераса. Выль главамы милям пинал, туж йӧно, и мӧйыос, может, ваньмыз сое уг но тодо на уа, и со мед тодоз, маин ми, мар сярысь вераськиськом, кыӵе, кызьы люкаськиськом шуса, ми ӧтьыны дӥяськом сое. Россиын улӥсьёс Сириын улӥсьёслы. Ижкарын сыӵе акция ялэмын. Ужрад книга кузьман калык куспо нуналлы сӥземын. Сое ӵапак туннэ пусъёно. Кузьмаськыны мылкыд карисьёслэсь ӟуч кылын книгаосты но учебникъёсты возьмало. Соосты вайыны луоз кар ӵектосъя «Лифт» нимам штабе, кытын интыяськемзэ тодыны луоз кар администрацилэн сайтысьтыз. Книгаосты люкалозы арня пумозь, нош бӧрысь Сириысь Хомс каре келялозы. Отын интыяськемын ӟуч центр. Лулчеберет удысысь ужасьёс калык творчествоез азинтонын тыршемзы понна Удмуртиысь кивалтэтлэсь «Признание» премизэ басьтозы. Премия 2007-тӥ арысен сётъяське вить номинациосъя: калык эктон, калык крезьгур, калык кырӟан, сяме пырем калык лулчеберет но чеберлыко киужъёсъя усточи. Калык эктон ӧрын туэ вормиз Кузебай Герд нимоез калык гимназиысь калык эктонъя «Чебеляй» нылпи студилэн кивалтӥсез Наталья Чиркова. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Дробью. Наталья Чирковалэн котькуд нуналыз Кузебай Герд нимоез калык гимназилэн эктонъя залаз ортче. Нылпиос гинэ вошъясько. Ансамбле трос пиналъёс ветло, пичиосыз но, бадӟымъёсыз но, удмурт но чыжы-выжы луись мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс дышето-быдэсто. Яратӥсько татчы ветлыны, малы ке шуоно, мон яратӥсько эктыны но сцена вылын вырены. Туж кельше Наталья Николаевна. Мукет каръёстӥ нуллэ, но со туж тунсыко адями. Со котькуд валэктон сётоз но ӟыгыртоз. Эшъёсы кельше, эктыны кельше, сцена вылын эктыны но мукет интыосы ветлыны. «Чебеляй» мынам кыкетӥ семьяе, мон татын котькинлы юртто но мыным юрттэт сётозы, валалозы. «Чебеляй» кылдӥз 16 ар талэсь азьло Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын. Кылем арын юбилейзэс сӥё-дано пусйизы бадӟым концертэн. Та дыр ӵоже трос вал вормонъёс Удмуртиын, Россиысь пӧртэм каръёсын но кунгож сьӧрын концертъёс. Нош ансамбльлэн азинсконъёсыз, вормонъёсыз — со пиналъёсын огкылысь улонлэн, коллективын кылдытэм мылкыдлэн емышъёсыз. Я даже не могу назвать себя как бы учителем, потому что я не могу, мне кажется, я не учитель, я вот, я всё-таки хореограф, да, и когда вот такие отношения складываются с детьми, с родителями детей, и вот мы вместе, и потом какие-то победы, и добиваемся чего-то, и вот тот же юбилейный концерт, который прошёл, просто вот не ожидала, что будет так великолепно, а получился великолепный, и вот здорово. Тогда вот такие, вот ради таких моментов стоит жить. Вераны кулэ, «Чебеляй» студия пыр потэм пиналъёс гимназиез йылпумъяса но ог-огзэс уг ышто. Коллективын кылдытэм эшъяськон пыраклы кыле. У нас новоселья проходят вместе, свадьбы мы отмечаем вместе, вот вместе, вот семья. Я очень ими горжусь, очень их люблю, и это вот они начали, «Чебеляй», я с ними начала, вот судьба свела вот педагога и детей, и вот до сих пор. «Признание» премилэсь лауреатъёссэ сӥё-дано пусъёзы южтолэзь пумын, культура удысын ужасьёслэн ӧнер нуналазы. Нош собере улон азьланьтӥськоз огдышем ӧръя. Удмуртиын кӧня ке концертъёс, собере Карелиын, нош сӥзьыл «Чебеляйёсты» Эстониын но Швейцариын витё. Анастасия Тутаева, Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош кар администрациын таланто пиналъёсъя куриськонъёсты, заявлениосты возьмало. Тодады вайытом, пӧртэм ӧръёсын асьсэды усто возьматэм пиналъёсты Ижын арлы быдэ пусъё. Номинантъёсъя ужкагазъёсын потыны быгато дышетӥсьёс, тренеръёс, ёрос администрация но кар думысь депутатъёс. Арлы быдэ вормисьёсты коньдон премиен пусъё. Пиналъёсты но нылпиосын ужась учреждениосты туэ но крезьгур, суредан но театр искусство, хореография, спорт номинациосъя дунъялозы. Нимаз вормисьёсты быдэн 25 сюрс манетэн чакламын, нош огазеяськонъёслы быдэн 100 сюрс манетэн. Туэ дунъяны но данъяны чакламын 80 пиналъёсты но 20 коллективъёсты. Туннэ яратӥсьёслэн нуналазы Ижкарын 36 паръёс кузпалъяськозы, ивортӥзы Ижкарысь ЗАГСын. Но арлы быдэ 14-тӥ тулыспал сюанъёслы узыр луэ шуыны уг луы. Кылсярысь, миым одӥг регистрация но ортчытэмын ӧй вал, пусйизы ӧнерчиос. Ӵукна понна милям ваньмыз. Кутскем нуналлэн валтӥсь иворъёсыныз тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.